Salom, cuah-cuah man banta Mamre, salam sehat buat kita semua. Sehat paksana kita ngelakoken PA-nta, janah tetap denga silakoken secara online, sebab kita harus mencermati keadaan, gelah tetap kita jadi pasu-pasu Tuhan. Enggo metedeh ateta memang jumpa penempat ayo, tapi nimai si e, bagi si ingetken kami arah PA-nta arah lebe, ya, pengurus Mamre Runggunta ras seksinta, Bunci Arif, mungkin PA secara Zoom kita sekali-sekali coba cakapken, tapi sekalenda terus denga ka silakoken bagi si malna. Ersikap kita, guna bengket dage ku bas PA-nta bas wari enda. Mari sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 289, 289 ayat 1 ras 2 siendeken. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap si linggementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Keleng ateNa kap nusur, lalap la ngataken bujur. Ingetlah pedahNa rusur, segedang umur, Dibata kap si linggementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ni Surga, reh ka kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, sebab malem ate kami i bas kerina paksa-paksa kami. Kami tetap ndatken kesempaten ngerembakken diri ku Kam, bage pe ersukuten man baNdu arah kebenaren kataNdu si idatken kami. Janah em sabapna, anem gialah secara pedempak ayo kami jumpa ras teman-teman kami Mamre, i bas ingan kami sekalak-sekalak nari cidahken kami kinisaran ukur kami ku adep-adepenNdu i bas ketedehen ate, ndatken kebenaren kataNdu arah bahan PA kami. Bapa, sampat kami alu KesahNdu si Badia, i bas ngoge ras nggargari kebenaren kataNdu enda ngalokensa pe, ras namaken ku pusuh guna ipakeken kami i bas kegeluhen kami enda. Pedauh Kam kerina si ngganggu kami, bage pe kuasa si jahat si ilat, tapi Kamlah si ngerana man kami arah bahan PA kami enda, sebab kami terkhusus Mamre enggo sikap megikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, Kata Dibata bagi iaturken jadi nats bahan PA-nta sekali enda, ibuat i bas Masmur bindu 1, Masmur 1 ayat 1 seh 3. Tapi ijinken kami mbacasa seh keri saja, labo gedang kal Masmur enda, bagenda me isuratken. Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan, dingen ngukurisa suari ras berngi. Ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus, sangap ia i bas kerina pendahinna. Tapi kalak jahat la bage, ia bali ras segal iemus angin. Kerina kalak perdosa iukum Dibata, dingen isirangken i bas bangsa Dibata nari. Kalak benar itegu-tegu, dingen ikawali Tuhan, tapi si jahat lit i bas dalan ku kebenen. Enda me kata ndai, janah sengaja ndai oge kami seh keri gelah tambah si banci siidah arah perikop enda. Sekali nari salom, salam sehat man banta kerina, Mamre si kelengi Tuhan. Hal ermalem ate, bersukacita, berdamai sejahtera, ngenanami kemalemen ate adalah kuakap hal yang dicari oleh setiap orang, tah labo kuakap melebesa adi sisingetken maka e kerina idarami kalak. Janah mungkin i bas konsep kegeluhen enda, kerna malem ate, bahagia, bersukacita, ermeriah ukur, maka erpalasken konsep e, erbage-bage ka cara jelma guna ndatkensa kemalemen ate ndai. Di kita Mamre mungkin la gia seh ku bas hal yang hakiki enda, mperiahken ukurta, banci kang mbue, ane latih siakap dahin, refreshing, njile ka nge, engkawil, si debanna, atau gabung ras teman-teman, gelah meriah, lit kusur buang-buang suntuk, umpamanya, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi sekalenda kita ngerana secara yang lebih hakiki, kerna kemalemen ate erpalasken Pustaka Si Badia, janah tentuna sope terdauhken perikopta enda si gargari, sadar kal kita, erpengaku kuakap kita sebagai kalak si tek man Dibata, Dibata nepa langit ras doni, ras kerina isina, njadiken kita manusia ciptaan yang terbaik dan termulia dari semua ciptaan-Nya, ras tinepaNa ndai merandal me kalak sungguh amat baik, la lit si kurangna, damai sejahtera Dibata, situhuna, ternikmati i bas kegeluhen enda. Aku megati mbabai kita nulih ku suasana sope manusia ndabuh ku bas dosa. La lit rongketna kegeluhen manusia, isingetken bagi tadi i bas peken Pardis si isikapken Dibata, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, malem ate, damai sejahtera, sangap, ya, adi ban lampirenna ndauh i bas kerina si nanggel nari, kuakap suasana bage kin. Singetken enda, gelah siinget maka Allah yang menciptakan langit dan bumi itu justru menciptakan semuanya sungguh amat baik untuk kemuliaan Allah dan hidup dalam salomnya Allah, bas tinepaNa ndai. Jadi, tek aku banci sibayangken gua malemna ate manusia sope denga ndabuh ku bas dosa, i bas tinepa Dibata si merandal mekelek ndai. Enda ilumbahken sebagai perlebe man banta bahwa siidah bahwa Allah yang kita sembah dalam Kristus itu adalah Allah sumber damai sejahtera. Dibata si sembah kita e, e me Dibata ulu kemalemen ate. Ras Ia me si njadiken kerina si la si dem alu kiniulin, adi sigeluhken rikutken si ngena atena, tentu, kemalemen ate ternikmati. Doni enda jadi ingan permuliaken Dibata, geluhta guna mpermuliaken Dibata, nanam kegeluhen i adep-adepen Dibata, ermalem ate kita dari segi sisi kehidupan, banci sinen, kegeluhen kalak si langa ndabuh ku bas dosa ndube bas tinepa. Tapi senina Mamre si kelengi Tuhan, terakhir maka sieteh maka, sejak kapan hal ermalem ate, hidup dalam damai sejahtera, salomnya Allah itu terganggu? Me mulih kenca manusia ndabuh ku bas dosa. Jenari me bena-bena lit kegeluten, lit kesusahan, lit kendelen ate. Jadi, garis si lebe gelah ku bas PA-nta sekalenda, siidah enda ja dage kemalemen ate, ja dage bena-bena kendelen ate kesusahan. Dari mana sumber salom dan dari mana sumber si la bagi ukurta ndai? Salom ada di dalam Allah, sebaliknya kerina si nanggelta e lit i bas nggeluh sirang ras Dibata. Okelah, senina Mamre si kelengi Tuhan, si pasti kita sudah ditebus dalam Kristus Tuhan kita. Kita sudah dipulihkan dari keberdosaan kita menjadi orang yang menjadi benar karena dibenarkan oleh Allah. maka kita nggeluh rembak ras Dibata. Nggeluh rembak ras Dibata e situhuna nggeluh i bas salom Dibata ermalem ate. Tapi tentu harus siinget, kita tetap i bas proses pendewasaan iman seh ku tingkat kedewasaan Kristus si sempurna. I bas begi e, pemasmur rikutken pengalamenna erdibata, megermet ia i bas ndalani kegeluhen enda, maka sengaja ndai oge kami seh keri perikopta enda nanggia stressingsa sampai ayat 3. Ipegermetkenna, i bas kerembakenna ras Dibata, iperdiatekenna, bagi si ingetken kita ndai, i bas jelma ndarami kemalemen ate, kesaksin pemasmur i jenda, ada luar biasa memang Mazmur ini, kalau pasal 1 ini ermalem ate kerna ngepah Dibata, sampai nanti pasal 150 ditutup juga dengan hal hidup dalam, banci isinenken tisikel bas Mazmur 150. Pujilah Tuhan, pujilah i bas rumahNa si badia, pujilah kuasaNa, pujilah erkiteken perbahanenNa si mbisa, pujilah erkiteken kemulianNa. Pujilah Ia, alu pake seterusna i bas kerembaken ras Dibata. Jadi, dimulai dengan hidup bersekutu dengan Tuhan, hidup untuk memuliakan Dibata. Bage kira-kira sidah luar biasa Mazmur enda. Memang terem. Ya, sieteh memang terem si permazmur i jenda, malah ada juga Musa, ada yang lain, Daud, cukup luar biasa banyak. Salomo pe lit, ras piga-piga kemahen Tuhan si debanna. Perikopta enda, kemalemen ate ndai idatken e me dalam bahasa negatif lebe, ibelaskenna i je, e me, negatif maksudta kata nit, kanda pake kata tidak, la, la, nge kin enda, jena. Malem ate kalak, siapa itu, malem ate kalak, siapa itu, e me, si la megiken pedah kalak jahat. Si la megiken pedah kalak jahat. Jadi, adi sibandingken ku ayat 4, kan dem ka sengaja nge kami bahan enda. Ayat 4, tapi kalak jahat ia bali ersegal iembus angin. Nah, ini di sana nanti muaranya. Ternyata, si la megiken pedah kalak jahat, adi sambungken ras ayat 4, dia hidupnya nggak sama dengan sekam yang dihembus angin. Sementara ada mis keri masak. Tapi kalak si la megiken pedah kalak jahat, tentu sebalikna. Terdauhen kari banci si sekali sisimpulken senina Mamre si kelengi Tuhan. Si la, yang kedua, si la ngusih perbahanen kalak perdosa. Si la ngusih perbahanen kalak perdosa. Ayat 5, kerina kalak perdosa iukum Dibata. Jadi, gelah sidah kawinna nats enda ate kami ndai, maka sengaja dibaca kami sampai tadi ayat 6 ini, maka kin enda. Kata yang menidakkan tadi untuk ermalem ate ndai, si pertama ndai si la megiken pedah kalak jahat, sebab kalak jahat bali ras segal iembus angin. Kata kedua si menidakkan tadi, si la ngusih perbahan kalak perdosa. Bas ayat 5, kerina kalak perdosa iukum Dibata. Dingen isidangken Dibata bas bangsa nari, mage kin enda, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Itu disejajarkan dengan 6, maka kalak benar itegu-tegu dingen ikawali Tuhan, terakhir, si jahat, si lit i bas dalan ku kebenen. Jadi sidah uga perjumpana nats enda, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, hal enda lebe enggo sidah bahwa ganjalan, rintangan, hambatan untuk nggeluh ermalem ate, rikutken kesaksin pemazmur ini sebenarnya adalah e me, adi geluhta ndalanken pedah si jahat. Ngusih perbahanen kalak perdosa. Erteman ras kalak megombang man Dibata. Itulah sebenarnya kalau bisa dikatakan penghalang, penghambat, si erbahanca la kita ermalem ate, kesaksin pemazmur enda. Anem gia, i bas dunia enda secara sepintas, mata dunia kita pakai, kadang-kadang kan, si jahat enda si erbahan perpekaten, taki pacik, ras si deban kerinana, kalak si labo mbiar man Dibata, secara realita kegeluhen, mon-mon kita Mamre enda, banci ka, gua ka nge maka jore ka, jore ka si pake bahasa nggambarken kegeluhen teman-temanta si bage ndai senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi ternyata, sebagaimanapun itu baiknya di mata kita, sebagaimanapun luar biasanya itu i bas pengenehenta ndai, tapi nats yang ayat 4 sampai 5, pagi segal iembus angin, nemai pengukumen Dibata, ras isirangken ras rasen Dibata, bangsa Dibata nari. Jadi enda pe punya pesan labo gelah kita berukur hanya melihat kebaikan kelompokta saja, tapi tedeh ateta gelah kerina kak kalak ikelengi Dibata dibanci pe bage kin. Tapi ipake pemasmur i jenda isirangken i bas bangsa Dibata nari. Ise bangsa Dibata, tanpa kita melecehkan yang lain, tapi pemahamenta kerna kebenaran kata Dibata, bangsa Dibata adalah bangsa si berhak mewarisi kiniulin Dibata i bas kegeluhen enda, salomnya Allah. Tentu siangkai kita sebagai bangsa pilihan Tuhan. Bangsa Israel saja dalam proses mbue kal ketidakbenaran si lakoken bangsa Israel, tapi dananken ia bangsa Dibata luar biasa yang ngenanami kiniulin Dibata, sebagai ilustrasi kegeluhen man banta, Mamre si ikelengi Tuhan. Dari segi kata menindakken tadi, jadi enda me sekali nari hambatan, halangan, rintangan untuk tidak bersukacita, yang tidak hidup dalam damai sejahtera, la ermalem ate, la meriah ukur, ganjalannya bukannya apa-apa, ganjalannya e me, adi kita ngusi perbahanen kalak si jahat, erteman ras kalak si megombang man Dibata, megiken pedah kalak jahat. Bukan kekasih, ya. Nah, nengge sepintas tempa siakap dat ka nge secara doni enda, tapi ternyata itu semu ras mungkin kentisik, nimai paksa uga segal ndai bas angin, ras nimai hukumen Dibata, ras isirangken i bas bangsa pilihen Dibata me ingan gejapken kiniulin Dibata ndai, salom Dibata, ingan ermalem ate, iserapken jenari. Jadi, adi sidah temanta, iserapken i bas bangsa Dibata nari, berarti adalah iserapken i bas ingan ermalem ate nari. Sebab ingan ermalem ate e adalah nggeluh i bas kerembaken ras Dibata. E kuakap Mamre, oh, biasa enda sialoken jadi renung-renungen i bas kegeluhen enda. Secara kalimat positif, ayat 2, tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan. Ini sesuatu secara praktis boleh kita rasakan. Kadang-kadang matuhi undang-undang Tuhan enda me labo ntabeh. Latih. La kabo tentu pe ralo bas kawes kemuhenta dalanken undang-undang Dibata. Tapi senina Mamre si ikelengi Tuhan bahwa adi ndai siakui maka bas Dibata nari nge ulu kemalemen ate, damai sejahtera, Ia me pemilik damai sejahtera, salomnya Allah yang ada. Sebalikna tentu, kesusahan, kendalian ate, kepiceten ukur, keguluten, kebenen, seh kematen, e lit i bas penguasa kejahaten, iblis. Adi bage maka kepeken, dua ka kegeluhen enda si banci konkret sidah bage kin, ngikutken ukur penguasa kegelapan, atau patuh kepada yang adalah sumber damai sejahtera, ulu kemalemen ate. Tentu langsung banci sijawab senina Mamre si ikelengi Tuhan bahwa maka ateta ermalem ate, adi bage patuhi undang-undang Tuhan, karena Dialah sumber. Jadi, ateta ngataken selebe, labo saja gua lebe ndalanken undang-undang e, tapi sada pemahaman bahwa takkan ada kita mendapat damai sejahtera tanpa hidup bersekutu dengan sumber damai sejahtera itu sendiri, e me Dibata si sembah kita. Uga e, ersekuten man baNa rembak ras Ia, nggargari kebenaren, nggargari si ngena ate enda, e matuhi undang-undang Tuhan. Gitulah. Lang bas realitana banci ka nge e pe lit tantangen, bas realitana banci e ka pe lit rintangen, bas realitana banci ka nge turah gejolak kehidupan orang yang tekun menjalankan ini, tapi babo si kerina bahwa Dibata si njayamsa, Dibata ka si pegegesa e si imani kita. E maka umputen meriah matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Ngukurisa suari ras berngi. Jadi tidak sepintas kita sering kita ungkapkan, kita Mamre pe mungkin, bahwa firman Allah itu hidup, geluh. Jadi bas dinamika kegeluhen enda pe kata Dibata ndai tetap ngerana man banta. Enda Mazmur 1 enda kuakap mungkin bukan satu kali, mungkin berkali-kali, mungkin berpuluh kali pehe, atau mungkin enggo lit 100 kali pehe si oge Mazmur ini, Mazmur 1 ini, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi hari ini juga nats di Mazmur ini berbicara dalam keadaan hari ini ka, senina Mamre si ikelengi Tuhan. E tandana kata Dibata e mbaru tep-tep wari. Tapi uga banci mbaru ia tep-tep wari man banta, nggeluh, e me dingen kita ngukurisa suari ras berngi. Maka kita la nggit ngangkat nats paku mate, baca secara letter-let tanpa ngukurisa. Jadi parap kalak kurum di si kawes, bereken arah kemuhen. Adi la siukuri mbages-mbages, kai enda makna ngukurisa suari ras berngi, kai enda ate Tuhan igeluhken, tentu banci salah kaprah ka nge pemahan imanta pe i bas kegeluhen enda. Tentu labo e ngenca secara praktis, tapi pemazmur justru karena jalan untuk bersukacita itu, jalan menikmati salomnya Allah itu adalah nggeluh ngikutken undang-undang Tuhan, sehingga em si jadi perukurenna suari berngi. Em si jadi perukurenna suari berngi. Gargarisa seh ku bas. Sebab engkai e, labo tersipati kal situhuna kata Dibata alu kebenaran, kebenaran yang hakiki bas Dibata ndai, labo min mampu kita ndatkensa. E maka la kita menu-benu ngukurisa, i bas penampat Kesah Si Badia ka ngenca sidatken. Jadi, dalam ketenengen ateta sidatken e alu ngukurisa suari ras berngi. Apai kin nge enda undang-undang Tuhan? Apai kin nge enda undang-undang Tuhan man banta? Taurat kah? Ya, dalam kehidupan kita bage. Tapi uga kita nggeluhkensa e rikutken si ngena ate Dibata genduari enda? Adi siperdiateken sejarah, orang-orang Farisi, Saduki tekun dengan itu, tapi justru bisa juga salah kaprah dalam kehidupannya, seh maka jadi batu antuken ka nge man jelma si nterem, si sura-sura rembak ras Dibata pe. Gitu kira-kira. Senina Mamre si ikelengi Tuhan. Alu bage enda menjadi kerinduan dan untuk mendapat kebenaran yang hakiki, matuhi undang-undang ndai, tentu la bagi perukurenta ka saja ka sikutken undang-undang Tuhan e. Kita Mamre banci kang sibaca rusur. I, patuhlah man perbulangenndu, sibereken ka man kemberahen rumah. Ma bage nina kata Dibata, ninta man bana, enggo siakap dung e misalna enggo idonta kal. Tapi perlu sikaji mbages, suari berngi siukuri, sebenarnya apa pesan Tuhan melalui kata-kata yang tersurat ini, oke, kira-kira. Sidatken adi teman-temanta pakainya usul rema. Enda letter-let baca ndai, banci nge mengambang man banta bage kin. Tapi paksa sioge, alu penampat Kesah Si Badia, sirenungken bahan PA-nta enda, ada nats ini berbicara kepada kita hari ini, kini dan di sini. Ipake istilah menjadi rema bagi kita, ma bage kin enda. Katawari dage sidatken e, situhuna e me paksa kita ngukurisa. Suari ras berngi renanken sigejap e kal dalan ermalem ate e me patuh nandangi undang-undang Tuhan, rindu tedeh ateta ndatken kebenaran kata Dibata. Jadi, la bagi ukurta saja. Jadi, tidak sama dengan belajar tentang ilmu-ilmu yang erpalasken logika saja, tapi alu penampat Kesah Si Badia, siukuri erkelih-kelih, sisiksik bages-bages. E kap maka PA enda sebenarnya suatu wadah yang luar biasa man banta Mamre, banci kita ras-ras nggargari kebenaran Tuhan bage kin Mamre si ikelengi Tuhan, si timikaken paksana banci kita secara penempa ayo renungkensa. E dage, secara negatif ndai, kai penghambat, kai dage dalan, dalan e me matuhi undang-undang Tuhan, ras ngukurisa suari ras berngi. Igambarken ia ermalem ate ndai, e me, ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus. Sangap ia i bas kerina pendahinna. Indah kal gambaren enda. Anem gia di gambaren itu juga ada tersirat pesan si datken kita, bas PANT enda banci si gali enda, ia seri sebatang kayu si turah i tepi lau anak. Adi gargari engkai maka berbeda i tepi lau anak dengan tidak? Karena pohon itu sebenarnya juga adalah rentan kekeringan, rentan kekurangan asupan yang dibutuhkannya untuk bertumbuh dengan baik. Bage situhuna, bage kin enda. Maka di tepi lau anak ia tercukupi. Ise dage enda, e me si nggeluh rembak ras Tuhan, mekutken ngukuri undang-undang, ndalankenca, itulah yang digambarkan. Lang batang kayu nge tetap. Batang kayu nge tetap. Saja lit batang kayu si banci pedas kerah, lit batang kayu si banci la kerahnanken seh akarnya ku sumber air. Ertina, ini keberadaan kita. Mamre nge kita kerina, bage kin. Mamre nge kita kerina. Tapi, ya, banci kang aku pedas kal melus. Engkai la seh urat, seh ku sumber yang bisa menyegarkan. Ia seri sebatang kayu si turah i tepi lau anak satu. Erbuah i bas paksana. Dalam ilustrasi juga ada pesan bicara gia, labo e kal mbages si gargari, tapi sidat bahwa ermalem ate labo, gua gelarna dalam keegoisen man bana saja, cakap Karo, bage kin enda, kata bana saja, ermalem ate. Tapi justru ermalem ate itu adalah hidup produktif, buah si isuraken Dibata i bas kegeluhen, e kepeken. Jadi, malem kal ateta adi bas dirinta ndai buah. Bagi si ngena ate Dibata, si pepalemken pusuh anak jabunta, kemberan anak-anakta, sekeleutta, teman meriah, e kepeken. Jadi, ya aku malem kal ateku nggeluh ninta, tapi ya sekali sebentar si kita misalna, si nanggel kakna kita misalna kerina, perlu ka si renungken, ya, la kita menghakimi, tapi perlu si renungken. Erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus. Ada ancaman melus, bukan tidak. Tapi renanken seh sumberna ku bas ulu, maka lit la melus. Ertina ada tantangan, lit nge tantangan bage pe, bage kin. Tapi renanken seh akarna, banci ia tetap nggeluh ermalem ate dalam kondisi sebagaimanapun itu, paksa genduri enda. Virus COVID masih jadi pergumulan kita. Imbas kebijakan stay at home ndekah banci, secara perekonomian pe banci. Tapi ketika sumber yang kita dapatkan e me i bas ulu kemalemen ate nari, maka i bas kondisi sebagai rupana pe, banci denga ermalem ate kita, tek kita, Dibata la pernah erleka i bas kegeluhenta nari, bage kin. Terakhir, digambarkan, isingetken i je, sangap ia i bas kerina pendahinna. Itu gambaren kalak Israel nggeluh rembak ras Dibata, e usur ilustrasi konkret si idalani kalak enda, sebab paksa enda kalak rembak ras Dibata ipasu-pasu Tuhan kerina dampar kegeluhenna, pencarinna, bage kira-kira. Kita tentu, enda pe kebaikan itu yang kita tangkap, labo saja sangap bas dahin ndai dalam erti galang ga pengalon, bukan itu saja, tapi sangap. Sangap e tentu, ya, labo hanya galangna pengalon, tapi sikapna ngenanami kiniulin Dibata arah pendahin e. Jadi, si kugapana pe, gitu kira-kira sidatken kita Mamre si ikelengi Tuhan. Dage, enda dage catatenta i bas bahanta enda sekali enda Mamre si ikelengi Tuhan, maka ermalem ate, bersukacita, hidup dalam salom, damai sejahtera, e jadi kerinduanta. Enggo ndai ibereken pemas man banta cataten-cataten, kai si jadi penghalang, kai justru dalan guna ndatkensa, si geluhken enda. Tentu anak jabunta pe bage ka nge. tedeh ateta ras-ras ndatken kemalemen ate. Adi bage, enda ndai ka nge ras anak jabunta pe si bage ka kepeken la banci lang ngukuri undang-undang Tuhan, ras ndalankenca i bas kegeluhen, ras jaga dirinta, guna la terjebak ku bas sura-sura si jahat, megiken pedah kalak jahat, musi perbahan kalak perdosa, ras erteman ras kalak si megombang man Dibata. Kalimat terakhir ateku ngatakenca, kupake usur istilah mungkin tah labo tepat sakel, tapi banci kuat sitangkap pesanna ka. Lit daya sensitivitasta, channel, bas dirinta enda mage kin. Adi ku ja usur silatih, ketu ku je ia terlatih nangkapsa mage kin. Melala kal hobinta kita, Mamre enda, lit hobi nonton bola, pertandingan bola, lit hobi politik, lit hobi, tah kai deba hobinta, engkawil misalna mage kin enda. Jadi, paksa serah hal, cakapken i je soal umpan, misalna, kalak si hobina politik, mungkin labo ia tertarik kal bagelah. Kenapa? Dia tidak pernah melatih dirinya untuk sensitif nandangi hal-hal yang si berbau politik. Maka cakapken soal umpan, man kalak si pengkawil, miss. Ih, ja buat kena nde, gua ban ngeresepsa, dan seterusnya. Kai ban pinah-pinahna, tertarik ia. Kenapa? Ke situ sensitivitasnya. Bage me kepeken, bas kegeluhenta enda. Adi silatih usur daya sensitivitasta ndai, nangkap undang-undang Tuhan, peraten Dibata, sura-sura Dibata, terlatih kita ku je ka usur arahna. Tah kai si jadi, reh virus corona. Banci nge, banci tah kai, ukumen Dibata, banci ka nge mage kin. Enda kecerobohen jelma, banci melala statement enda, erpalasken, ku ja terarah rusur geluhta enda tentu ku je, ya kan? Tapi kalak si tek man Dibata, lit nge rencana Dibata si mehuli di balik kesusahenta. Coba siukuri bages-bages, janah sukuten kita man Dibata, begitu kira-kira Mamre si ikelengi Tuhan. Alu bage, selamat ermalem ate, dalan enggo icidahken pemasmur isaksiken arah kesaksinna, ras situhuna hambaten pe enggo teridah, alu bage enggo banci kita muat arah kegeluhenta. Tentuna labo pepilihken man banta, enggo pasti kuakap kita pilih nggeluh ermalem ate, hidup damai sejahteranya Allah, hidup dalam salomnya Allah. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nurati kami, maka kai si jadi perayaken kami bas kegeluhen doni enda pe, e me ermalem ate. Enggo dat kami arah perenungen kami, arah kesaksin pemasmur i bas Masmur 1 enda. Si jadi hambaten pe enggo tangkas man kami, e me, adi la kami megiken pedah kalak jahat, bage pe ndalanken perbahanen kalak perdosa ras megombang man baNdu, Tuhan. Tapi si meriah akap kami ngukuri ras ndalanken undang-undangNdu e me si malem ate. Terpuji Kam Bapa si ni Surga, KesahNdu si Badia nampati kami, gelah alu bage ngasup kami ndalankenca, seh maka kemalemen e tuhu-tuhu igejap kami si reh bas Kam nari. Bas Kristus Tuhan kami, kami ngataken bujur kerna kataNdu. Amin. Rikutken semalna, senina Mamre si ikelengi Tuhan, i bas PA-nta sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas rendenta nomor 381, 381 ayat 1 ras 3 kari siendeken. Sura-sura Yesus bangku, tersintangsang tetap. Geluh bujur Pindo Jesus nampati jaga pusuhku e. Gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Jesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari sitoto kita kerna persembahen ras syafaatta ras penutup PA-nta kari, toto kita. Tole kami reh ngataken bujur man baNdu, Bapa si ni Surga. Sebab labo kepe ngadi-ngadi Kam njujurken kemalemen ate man kami bas kegeluhen enda. Kami nge harus erlajar guna nggejapkensa, e me alu patuh man undang-undangNdu ngukurisa si ngena ateNdu. Tapi bas kerina paksa-paksa kami, Bapa, tetap Kam erdahin guna kiniulin kami. E maka ikataken kami bujur, sebagin pe cidahken kami arah nehken persembahen kami, guna kiniulin perdalan gerejaNdu, terkhusus persekutuan kategorial Mamre, nehi pendiloNdu erpersadan kesaksin ras pelayanen. Jenari pengendes kami ku Kam kerna kegeluhen kami, Bapa. Tuturi, layasi, tegu-tegu, babai kami erdalan i bas dalan kebenarenNdu. Janah ncidahken maka kami nggeluh rembak ras Kam, ulu kemalemen ate bas kegeluhen enda. Segelah alu bage arah kerina si lakoken kami e, terdat buahna guna mbereken kemalemen ate man kami, man anak jabu kami, man sekeleng kami, terpuji Kam, Bapa. E maka, i bas pagi dia pe metedeh ate kami ngendesken jabu kami pe, kerinana ku bas tanNdu, Bapa. Gelah Kam tetap negu-negu mbabai kami erdalan i bas kebenarenNdu alu penapat KesahNdu si Badia e. La seh peraten si jahat man kami, tapi peratenNdu nge jadi. Endesken kami keluarga kami ku bas tanNdu, Bapa, pendahin, usaha ras kerina si ikelola kami, aktivitas kami, ku bas tan keleng ateNdu saja. Tentu ertoto kami ku Kam, Bapa, gelah kerina Mamre raduken perpulungen pe kerina, i bas kegeluhen enda jadi saksi si nggeluh rembak ras Kam, ncidahken kemalemen ate i bas kegeluhenna, seh maka lit kesaksin e terberita ulih kerembak ras Kam ku sekelewet i ja pe kami ringan. Kehadiren kami i ja pe mewarnai suasana si maba keriahen si rehna i bas Kam nari. Bapa, pasu-pasu Kam kerina perdalan kegeluhen kami, raduken perpulungen i ja pe kami ringan. Maka i bas paksa genduari enda pe totoken kami gelah gerejaNdu. I bas suasana doni enda lit pergumulen, terkhusus bangsa kami pe. Covid-19, langa denga terputus rantai penularen. Tapi tentu lit lalap keteng ate kami ras kami tetap jadi alat guna pemutus rantai e, bage me pengarapen kami, Bapa, sebab kami jadi pasu-pasu. Pasu-pasu Kam, Bapa, gelah jadi saksi kami bas kegeluhen enda ka. Jenari tentu erpengendes pe kami ku Kam, sebab Kam kap si mada kuasa kerna pergumulen kami enda. Tentu la terigen matandu nandangi kerina kegeluhen kami, Bapa, gelah pedas kami nangtang bas pergumulen nari. Pasu-pasu Kam kebijaken si buat kami raduken pemerintah kami pe si dalan kami ras-ras. Bereken kepentaren guna muat kebijaken i bas pemerintah kami, radu rakyat si nterem enda pe, gelah i bas kondisi si bagenda rupana pe banci cermat metenget kami ndalanisa, seh maka banci italuken kami perbebena i bas kerembaken ras Kam. Umputen peralinen PA kami pe endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda me dage pingko-pingko kami enda pertoton kami, jujurken kesehaten kejuah-juahen man kami kerinana, Loken Kam raduken persembahen kami, sabap reh kami ku Kam i bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta la ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak pa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta Mamre, PA-nta enggo dung. Salam sehat man banta kerina, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.